Da'nyeic, da'yietv tov laengz zingh taux mbuo da'nyeic yietc zungv ziouv mienh yiem naaiv mbuo domh zuangx gorn naaiv oc. Gorngv mbuo haih zoux duqv hnangv nor, mv baac mbuo laengz zingh taux dongh mbuo yiem njiec naaiv Sacramento mienh muoz, jangx mbuo heuc ndaangc wuov deix, mv baac gengh se zoux gong kouv haic nyei. Mbuo tov laengz zingh ninh mbuo, tov mbuo yietc zungv tengx jienv yie aengx mbaaix buoz hoqc dangh ninh mbuo ziex yiem naaiv Sacramento mienh muoz. Yie gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei jauv lorqc nor, buatc mbuo da'nyeic lorqc hlo wuov deix oc, zinh baan mienh haih biomv fanh diqc, zinh baan mienh yiem mbiaauc maengx wuov bung yaac ninh mbuo zuqv jienv mbuo nyei zorng-zuqv naaic, mbuo haiz longx hnyouv haic. Hnangv nor daaih gorngv mbuo cuotv seix benx Iu-Mienh naaic gengh longx hnyouv haic. Se jiex daaih nyei mbuox wuov Zeux Guei Zoih, ih zanc mv dauh naaiv yie mbuo nyei ziouc da'nyeic member, Zeux Zaang Zoih ninh yiem Seattle daaih. Zien-zien mv zuqc naaic gorngv waac naaiv, naaiv mv zeiz yie oc, wuov yie mbuo nyei chairperson wuov Jaux Saan, Jaux wuov ih hnoi benx zuqc ninh nzuonx sin daaih, daaih mv taux daaih nor, yie se daaih gorngv i joux. Da'yietv se daaih hnangv jaax gorngv nor laengz zingh mbuo zoux gorn nyei mienh. Da'nyeic daaih yaac longx hnyouv gorngv mbuo bieqc naaiv siang-hnyangx daaih, naaiv 25 hnyangx naaiv mbuo aengx ginv duqv mbuo nyei da'nyeic siang-ziouv mienh, siang กรรมการ, gorngv norm-norm dorngx yaac maaih da'nyeic mienh, maaih ziouv mienh dangx naaic mbuo mingh yiem norm gorn. Hnangv nor zoux daaih mbuo cingx daaih maaih naaiv ประชาธิปไตย nyei jauv oc. Mbuo hnangv gorngv taux gorngv maaih da'nyeic democracy, yie gorngv taux naaiv mbuo maaih deix norm-norm dorngx maaih naaic dangx naaic mbuo gorngv div mbuo yietc zuangx mienh naaic mbuo yaac gengh longx hnyouv haic. Gorn yie oix gorngv taux yie mbuo nyei member naaic, mbuo maaih deix hiuv duqv, camv maaih deix mv hiuv duqv. Da'yietv dauh se daaih maaih Jaux Saan Jaux oc, dauh mv nzunc ninh zoux chairperson yiem norm committee naaiv. Jiex daaih se maaih Kenneth Tang, former president, Jaux Saan caux da'nyeic Kenneth Tang naaic Jiem Din naaic ninh ziouc zoux mbuo nyei ประธาน yiem norm gorn naaiv jiex daaih. Maaih naaiv Zanc Zoih Yienx Jaux yiem Seattle, Yauh Fuqv Hin Jaux yiem, ziouc yiem Seattle, Longc Saan Zeux yiem Portland, Oregon, David Lee, David naaic eix zoih wuov mbuo maaih deix corc hiuv duqv ninh, David Lin deix ninh mbuo mv maaih daaih. Jiem Din yiem sieqv dorn, mbuo daaih nyei wuov Jiem Din mv yiem naaiv, ninh mingh mv baac ninh yiem sieqv dorn daaih yiem zueiz ndau dieh yiem ndau yiem naaiv nyei. Aengx jiex daaih daaih nyei wuov Jaux Saan mv daaih, mv baac wuov ninh nyei maaih diev mv baac zueiz jienv maengx nyei, funx daaih mbuo mv baac maaih dauh daaih oc, mbuo mv baac longx hnyouv daaih daaih hoqc mbuo siang deix. Nyungc mbuo naaic, yietc norm กรรมการ mbuo zoux jiex ประธาน loz deix naaic mbuo nyei gong zoux haaix nyungc. Ninh mbuo zungv maaih ziangx ประธาน nyei mbuo deix loz, loz deix naaic, daaih nyei wuov mv horpc zoux yaac duqv nyei. Mbuo se maaih daaih nyei wuov siang daaih zoux jienv mingh. Mbuo mienh gox gouv waac gorngv nyanc mv jiex lunx naaiv hnamv jiex gox oc. Hnangv mbuo mv deix naaiv, ndau maanc mbuo lorqc hlo wuov deix, aengx maaih daaih nyei wuov ninh mbuo zoux ndaangc wuov deix, se ninh mbuo duqv buangh duqv hiuv mbuo nyei mienh muoz nyei eix leiz, mbuo mienh muoz nyei yiem laangz nyei jauv, mienh muoz nyei, ninh wuov oix mv oix nyei jauv naaic, ninh mbuo deix naaic duqv buangh duqv hiuv daaih lauh aqv. Se daaih ninh mbuo zoux yietc norm gorn yiem daaih naaic doix zuqc caux bouc gorngv mbuo daaih nyei wuov mbuo nyei สมาคม naaiv hnangv jiex daaih wuov oc, maaih camv nzunc aqv. Mbuo gorngv taux gorngv mbuo oix guon aqv, mv norm gorn naaiv tengx duqv mbuo oix zuqc daaih nyei wuov guon njiec. Ih zanc mv norm กรรมการ naaiv ninh mbuo oix zuqc daaih mangc daaih gox aengx baeng mienh muoz aengx gapv zunv daaih oix zuqc aengx jiez gorn. Mv haih bun ninh mienh gorngv mungx hungv bun gorngv dangx oc, mv haih bun ninh nzengc. Aengx jiex daaih se hnoi se daaih hnangv beiv hnangv doix zuqc yietc norm laangz yietc norm latv, gorngv mbuo lorz mv duqv mienh dangx naaic daaih fungx daaih bieqc naaiv ninh mbuo กรรมการกลาง oc, yiem naaiv board member naaiv, ninh mbuo mv deix siec dauh naaic ninh mbuo maaih sipv gorngv haih tengx jienv lorz tengx jienv daaih nyei wuov tov ninh mbuo mienh muoz daaih tengx naaic se aengx da'nyeic diuc jauv. Hnangv mbuo janx waac ninh mbuo gorngv heuc as a gatekeeper oc. Maaih nyungc baav nor daaih nyei wuov mbuo nyei mienh muoz oix nyei jauv hnangv ninh mbuo siang nyei naaiv zoux mv zuqc mienh eix leiz. Wuov zanc hnoi yie mbuo yaac maaih โอกาส bun คำแนะนำ lorz ninh mbuo, ninh mbuo yaac maaih โอกาส daaih nyei wuov mbuo maaih ziangh hoc meih lorz doic gorngv bun ninh bieqc hnyouv doic, m'deix naaic yaac jienv. Mv nyei gorn yie gorngv mingh naaiv mv baac se yie yietc dauh dongh wuov mv baac hnamv mienh muoz. maaih hnyouv oix tengx mienh muoz nyei. Zoux naaiv domh zuangx gong naaiv mbuo mv maaih zinh nyaanh, mv baac mbuo mienh muoz nyei hnyouv qaqv naaic benx zinh benx nyaanh, dorh nyaanh maaiz mv duqv nyei la'nyuoz zinh nyaanh. Yie mbuo duqv zoux daaih nyei naaiv, yie zoux daaih mv baac zoux daaih 2 hnyangx. Gorngv yie gorngv deix naaic, yie gorngv mbuox dangh yie tov laengz zingh nyei team, dongh ninh mbuo duqv tengx daaih wuov deix. Yiem naaiv yie wuov zanc yie 2 hnyangx ziangh hoc benx interim hnangv oc, yie interim president mbuo zoux 2 hnyangx. Yiem naaiv yie maanc naaiv, yiem naaic naaic, yie zoux ประธาน, jiex daaih wuov Fuqv Orn Zeux wuov zoux รองประธาน, Wuonh Fuqv Paan wuov zoux secretary, aengx jiex daaih wuov Sang Hinv Sally wuov daaih wuov Fuqv Ciang, domh nauz naaic Fuqv Ciang Leiz naaic ninh ziouc zoux treasurer. Yie hiuv duqv Fuqv Ciang daaih wuov domh nauz ninh daaih yiem naaiv duqv maengx yaac tov laengz zingh. Aengx jiex daaih gornx mbuo oix zoux duqv mv deix siang-bylaw cuotv daaih ginv duqv mbuo siang mv deix se maaih mbuo mv deix naaiv advisory board member naaiv oc. Yie haaix zanc yaac caux naaiv Jaux Saan Jaux, former president, gorngv jienv. Yie haaix zanc yaac caux daaih nyei wuov Kenneth Tang, Jiem Dinh naaic gorngv jienv. Yie haaix zanc yaac tov lorz Saeng Mengh Li yaac caux gorngv jienv. Yie aengx maaih wuov Fuqv Wangc Dangc, Fuqv Wangc Cing wuov yiem Auckland wuov caux ninh gorngv jienv. Aengx maaih Wuonh Jien Youz, Zioux Wuonh Jien caux ninh gorngv. Zanc Yunh Baeqv, Zanc Yunh wuov Kuon wuov ninh mv yiem aqv, mv baac wuov zanc ninh maaih yiem jienv nyei ziangh hoc, yie gorngv taux domh zuangx nyei jauv nor, dongh mv deix naaiv bun kuangh แนะนำ yie, heuc yie njaaux yie zoux, njaaux yie zoux mingh. Ih hnoi cingx daaih daaih mbuo tiuv duqv mbuo siang-doz-leiz daaih ginv duqv mbuo mv baan. Aengx caux yie zoux jienv nyei ziangh hoc yie yaac mv duqv gengh dorh daaih laengz zingh bun mv deix daaih nyei maaih mbuox mv deix nyei yiem naaiv. Maaih yietc dauh mbuo nyei kuv mienh muoz yiem mbuo Sacramento, yie ih zanc hiuv duqv ninh zoux president yiem naaiv daaih nyei United Iu-Mienh naaiv, Tony Lee yietc dauh, yie mv haih la'kuqv ninh nyei daaih nyei wuov en zingh. Ninh lunx nyei mv baac longc hnyouv nyei tengx daaih yie mbuo norm team nyei. Aengx jiex daaih maaih Yauh Seng Jaux yiem Merced wuov, ninh mv baac gengh longc hnyouv tengx. Aengx Steven Dangh, aengx yietc dauh ninh yaac tengx jienv oc, wuov zanc zoux election wuov, se daaih haaix nor gorngv mbuox dangh mbuo dongh deix nyei. Nyungc aqv, mbuo yiem naaic ih hnoi nyei, hnoi ndongc naaiv, japv duqv ngaanh ndongc naaiv hlo, mbuo deix maaih คำแนะนำ bun ninh mbuo hnangv nor. Da'yietv se daaih tov gorngv mbuo yietc zungv naaic daaih nyei wuov, mbuo mienh muoz hnangv mbuo daaih mv deix, mbuo mv daaih wuov deix yaac mbuo mienh muoz oix zuqc dongh hnyouv, oix zuqc tengx qaqv tengx za'eix bun mbuo siang nyei. Lorz zinh lorz nyaanh naaic, zinh nyaanh naaic mv zeiz yiem ga'nyiec go mingh lorz. Zinh nyaanh, mbuo nyei cong-mengh naaic yietc zungv yiem mbuo ganh Iu-Mienh gu'nyuoz naaiv. Zinh nyaanh mbuo Iu-Mienh gu'nyuoz naaic maaih. Naaiv nyungc cong-mengh yaac yiem Iu-Mienh gu'nyuoz naaiv maaih. Lorqc hlo wuov baan nyei, lunx nyei, naaiv nyungc faix nyei, zunc jienv daaih. Naaiv mbuo nyei cong-mengh naaic hnangv nor mbuo domh zuangx nyei naaiv nyungc maaih hnyouv qaqv nyei jauv. Aengx jiex daaih bun taux mbuo siang, naaiv nyungc team member oc, siang board, team member nyei. Yie sienx duqv gorngv nzunc naaiv mbuo aengx ganh aengx cuotv nzunc seix, mbuo nyei i maanc naaiv aengx maaih nzunc mengh hoc aengx cuotv mingh. Da'yietv naaiv daaih nyei wuov mbuo yiem yietc norm yietc norm dorngx nyei puc dangx naaic nyei daaih nyei wuov ziouv mienh dongh mbuo fungx mingh bieqc naaic daaih nyei wuov board yiem naaic, daaih nyei wuov i maanc naaic, mbuo oix zuqc gengh ติดต่อ caux mbuo nyei ziouv mienh yiem mbuo nyei horngc zaangc, hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv nor yiem hnangv nor nyanc. Mbuo zuqc hiuv duqv m'deix. Aeqv, mbuo zuqc caux ninh mbuo nyei ziouv mienh yiem m'deix, yiem mbuo dangx naaic daaih wuov caux ninh mbuo haaix zanc naaic ติดต่อ jienv yiem. Se gorngv mbuo mv caux ninh mbuo gorngv naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo dangx naaic naaic mingh taux dangx naaic mingh gorngv haaix diuc jauv. Aengx jiex daaih daaih wuov, mbuo naaic siang-mborqc naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv daaih wuov, ih zanc naaiv mbuo nyei mienh muoz naaic oix longc haaix nyungc tengx. Mbuo yaac gengh zuqc hiuv duqv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, daaih nyei wuov nzunc baav mbuo mingh gorngv naaic gorngv heuc mienh tengx, heuc mienh dongh hnyouv hnangv nor. Yie jangx zuqc gorngv heuc mienh dongh hnyouv naaic, dongh hnyouv daaih zoux haaix nyungc naaic, mbuo yaac zuqc hiuv duqv nyei. Mbuo zuqc gorngv dongh hnyouv daaih zoux dongh nyungc baav. Se gorngv mbuo dongh hnyouv naaic mv hiuv duqv zoux haaix nyungc naaic, mbuo baeqc gorngv dongh hnyouv, dongh hnyouv tengx mv duqv mbuo haaix diuc. Hnangv ninh mbuo gorngv, mbuo oix daaih nyei wuov maaih dauh Janx-Indian daaih nyei wuov nyei chief nor, ninh gorngv taux gorngv unity oc, unity, united naaic, mbuo united duqv nyei. Hnangv se gorngv meih maiv goal maiv plan nor, meih hnangv daaih nyei wuov juv caux lomh naaic. Se gorngv mbuo oix ninh mbuo gapv zunv doic nor, dorh ninh mbuo i dauh nyei dueiv daaih ndoh jienv naaic nor, ninh mbuo haih juangc jienv yiem nyei. Se gorngv ninh mbuo yietv bungx nqoi ninh dueiv nor, yietc laaic bung tiux aqv. Ih zanc naaiv mbuo Iu-Mienh mbuo mv oix buangh zuqc nyungc. Mbuo oix zuqc gorngv, what is in it for me oc, mbuo community dorngc gan haaix nyungc. Aengx jiex daaih naaic, yie hiuv duqv gorngv mbuo siang mienh naaic maaih 100 diuc, 1000 diuc naaic oix zuqc zoux. Mv baac 10 diuc ni, biaa diuc naaiv priority naaic mbuo zoux ndaangc nyei jauv maaih diuc. Yie sienx duqv gorngv mbuo yaac zuqc set deix daaih straight nyei. Se gorngv maiv deix straight daaih zoux priority la'nor, mbuo Iu-Mienh naaic yietc liuz gorngv mbuo naaic yie naaic yaac zoux mv cuotv. Nyungc mbuo aengx jiex daaih ni, nyei wuov, mbuo siang nyei wuov deix ni, siang nyei naaic yietc zungv mbuo yietc zungv tim aqv. Yie hnamv daaih mbuo zuqc njiec naaic horngc zaangc support ninh mbuo local community naaic. Maaih haaix nyungc naaic haih tengx duqv ninh mbuo yiem fundraising nyei jauv ni, hnangv jangx mbuo gorngv naaic oix lorz zinh lorz nyaanh daaih tengx ninh mbuo gu'nyuoz nyei jauv naaic mbuo tengx duqv fai tengx mv duqv. Deix naaic yietc diuc. Yie gorngv nyei jauv yaac maiv daaih gorngv nzengc mbuo naaiv, naaiv naamh nyei jauv yaac mv hiuv duqv. Da'nyuoz hnamv cuotv haaix diuc gauh longx zien-zien ih hnoi naaiv yie yaac mv diem daaih gorngv yie gorngv nor, sienx duqv yie mbuo nyei ziouv mienh wuov jauv saan wuov daaih gorngv nor, yie yaac mv hiuv duqv mv diem daaih nor, yie naaic gaax wuov dauh Sa'baeqv daaih maaih maaih joux gorngv joux fai.